Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E taqomaki vinaka tu na nodra dodonu na iTaukei. Oqo na ivakatutu e soli ki na matabose na United Nations Permanent Forum, ka vakatututaka o Jean Bai, na imatai ni vunivola ki na Fiji Mission e New York. Biuta tale ga na nona vakatutu e dua na lewe ni palimedi, o Niko Nawaikula, ka tukuna ni ratou siova tiko na matanitu na nodra dodonu na iTaukei ena kena mai vakawabokotaki na bose levu vakaturaga. Ia e tukuna o Jean Bai ni ra marautaka tu na iTaukei na nodra dodonu ena kena taukeni na nodra qele kei na lotu, ka taqomaki tale tu ga na nodra dodonu ena yavu ni vakavulewa ni 2013. Levu sara na veika vinaka e rau veitalanoa kina na noda vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum kei na vunivola levu ni Commonwealth o Kamlesh Sharma ena nodrau veitalanoa mai Lodoni. So na veitalanoa e vakayacori oya na kena dikevi na ripote me baleti Viti ena bose ni Human Rights Council. E rau veitalanoataka tale ga na rua oqo na veika e raivotutaka na matanitu ni Fiji First me baleta na kena vakatorocaketaki na noda vanua. A vakaraitaka tale ga o Aiyaz o Khaiyum na kena sa toso tiko na noda bula vakailavo, ka vaka tale ga kina na vakatubu ilavo sa vakayacori tiko e Viti. Marautaka vakalevu o Kamlesh Sharma na toso ka laurai tiko ena noda vanua, ka vaka kina na kena mai vakayacori na veidigidigi levu ena yabaki sa oti. Sa ratou vakaraitaka na tabana ni ovisa ena nodratou na wanawana matua na veivanua eso ena noda koro turaga ena kena mai vakayacori na sotasota levu ni Coca-Cola Games. Ia e kauwai tiko na qasenivuli liu ena Suva Grammar School me baleta na nodra vakavurea tiko eso na dauniveitokoni na veibuturaki vei ira na gonevuli. Sa veivakasalataki o turaga ni ovisa Rusiate Tudravu ki vei ira na gonevuli kei kemuni na dauveitokoni ena kena tovolei me rokovi na lawa ena sotasota siga rua ni Coca-Cola Games. Ki na qito, namaki mera na vakaicocovi vinaka o ira na dauqito era na qaqa ena veitaucici ena 100 na mita ena sotasota ni Coca-Cola Games. E rau na vakarautaka na Fiji Airways kei na Fiji Link na tikite ni vuka vei ira kece na gonevuli era na rawata na koula ena 100 na mita. Na sotasota ni Coca-Cola Games ena tekivutaki ni mataka ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Kena levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.